Mujumbe we kaunti ya Nyamira Omong'ina Cherusha Mumanye igagikere ebikorwa by'ekisegi kigenka amone ebikorwa binde ebyo bikonerwa abana bake nabiga basubati kagukana somujega bwokubwato kamagendro iseye kigancha kyangafu mujego korekana sikinsemo kya kyabonyorwe bunge ya burabu Omoske Cherusha nigo aichane irenchire ebikorwa byo byabeire bikomente kana mono haime yorogongo ruagusi egentaganira abaibuli urenda abana babo nabiga bagambi ko basomo stali bosyo eliyo kugikere ebikorwa byo korwa ase binyoro muri kito Paul Kabokara norgotirwa sinchira yoboikira Yerushu yogendereria amagenderero inse yekiganje kigyanka fume kaunti ya Nyamira uri tukurya rero atalire bunga ya burabu chinsaba kiricha kyabonyoru asabwa tokera chitimu aho igati ya kyabonyoru Women FC iri Teresi Football Club City Believe FC yagweta chera FC abonse baywa emipira amone uniform Oigo nzeye keganche kigabu nenchiri ya mnyoko gendera gusira basae Cherusha nigagendera ko bakakuba tokera boda boda balia abestechi ya center iliye chinunda chichek echichira bakonye wesira sebyombe byabo Oigo Cherusha nigagendera ko bakagusira ebyomba soko batokera chitenti berego chase ebyombe kilia kyanya keremera amona chinunda ase babotokerwa chitent na Oigo ukore koba chingotu amarangeti menye bya ekonya bante kero kya maya na mabe asenyetaria tata elio mwana nase ekyorere kiga omusubata Cherusha agenda ko bagakugikira kisigi kigengana bego no konererwa kwa bana abakena Oigo na basubati. Wanataka nini? Kwa nini wanaua watoto wachanga? Kwa nini wamama wanauawa? Ninataka kuongea kama mama ambaye ametoka hapa Nyamira ya kwamba serikali yetu tunawaomba mutangaze femicide kuwa janga la Kenya yote mzima, kwa sababu kuna watu wengine ambao hawajali juu ya maisha ya wengine. Ishanika bwatanire bikore biga kubatekanamo na okonywa ebinyugwa ebibyabere bigusalia abange na Oigo nabantu wanja chinjira chabirecha balimoko ita abana baito abane bimwerere nasenye njomoko nyitinya sore montore buyata gukora bintu biriya nasenye njomwatire kuriya tisama shetani aya mumenyete naro muntu utabwate ba shetani tago itamwana bande kamuranje nari gukurayiga asenye chama mwana yabeire sola band ono ayenko bwatore nande gokocha gokobe ukwana Oigo nigagendera ko bagakubata ko museme ko cyasabana bwesokya nari bagendera kwetera ayanga bunaje kurwa senyurime eli banyara ko bagokonywa Cherusha Oigo nigagendera ko bagakuba buri abagambiko bamaiso ili kurenda abana inchi kurwa senyurime ili gukora chimbo ekiga kurwa se ebinyoro mwagwanga tukura abangaba batigana n'abana baitaba nyaruka batiga ko kosoto maisi abana baitaba mura na abana baitaba ni mwagwa sukuru watoto wetu ambao mnasoma katika mashule ukikuta kuna watu ambao wanataka kufanya radicalization kwenu kuambia tabia mbaya kitu ambacho hakitaweza kusaidia watu katika hii jamii yetu mtuambie sisi tuko tayari omwelio yeni ko Cherusha nyole kyoreri yogwaka siasa yendo kurengana neragendera ko bagagusingira ngana lichibu lirakonye kaunti Nyamira ase okwikirana amagenderero wikirano morojeneri charande morango mugabana kwa Nyamira tinkwa kele ndogerane moro kitakyaro igorero ndaite mbasabe abantu baminto county ende Jones kobe county nande gokora buya ige gotako monto mongaine nando monto bwanje taba mumaite mokungu taburati kabira urabate kabira omokungu nabate banyomba omokungu tanje dikira monto eginko reporter getaseni kyobonchete kyagatembe kurasinse chigacha kyabonyaru meyebunga yega ya burabu account ya Nyamira inche gongoro kwa Paul Kabokara.